Rasta enika bhal ase. Etu hawa mari. To smell to apni bi jane na? To smell to apni bi jane na? Bosti bi kineka ase? Rasta te ahi na thaki. Moi ekbar ahisile bi pahurise. Ami khan left side, ami khan etia ja jaga te ase. 6 number ase. Etu bosti ase na? 10 mile te ase, ase. Ha? 10 mile. Sabi tu. Yate tu. Matha, matha la. Etu tu dhulai da. Oh, etu pastor da. Bishi bhal ase tai. Tai Hindu khan bishi comfort kuri de ase. Hey, thank you. Etu rasta ase na? Etu first khabole ase na nai? Ane apni ahibo. Acha, acha ase. So, dam kura khan toh rasta khan te sob ke jabo lage. Tok paile bi upai nai na. Ami na ghor te. Oi to. Driver to light bi maribo, horn bi maribo. Oi to. Driver para carry kuri na. Saman nishina bohi thakibole ase. Saman rakhi nishina. Saman rakha nishina. Etu bi acha ase. Manu etia kheti kati ase. Oh, dur ase de. Moikhan toh gari hire kuri na ahise ne, yate ahibo para nai. Main road te rakhi dise. Ami khan bohise na rasta te. Tate rakhi na tai la auto para jaise. Ami khan age te auto. Dimapur para Tela gate, Tala junction para toh ephale dur na. Oh, enika hobo. Etu rasta biya te ase na. Ami khan age te auto jai thaka toh Sarok Baptist Church laga. Jaga tu bishi bhal ase dei. Ami khan Assam te ase, ahi kena Sarung Baptist Church jaga pahunchi ase de. Sob bhal na? Bhal ase de. Thank you. Sob manu Isor morom kuribo. Ami khan etu jaga te Mother's Day laga program lobole ahise dei. Sob manu prarthana te yad kuri dibi. Aro ami khan la etu para he end kuribo. Sob manu bishi nakuri na last tak sai dibi koina etu koi ase. Thank you. Moi bi ulai ase, acha para bi ulai jaise na, moi la chokra. Moi kata manu khudai ase, manu ase. Moi ke bakla bo, apni khan bakla na. Etia ami khan jani ase, etu ke dibo manu. Eneke koi ase, moi bishi khudai ase. Manu dukha manu ke etia na Isor morom tai khan ke de. Bhal hoise na? Oi to, aru gao bi iman bhal hoi kena ase, gao tu sundor hoise. Bacha to iman bhal, morom bi thake. Cho, ami khan Assam te gospel group te thaka khan yate Charla Baptist Church te ahise. Etu para he last kuri ase, toh sob manu last tak sai kena etu prarthana te support kuri thakibi de koina etu koi di ase de. Thank you.